Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Tidat-datlag aputik. Idion unana apanawan ubing. Adda narungsot ken naimot nga ari. Amin ang makita na abanag ang magustuhan na ket tagikwaen na. No agkamali dagiti tao na iti palasyo, dosaan na adagos. Nukastan amang ngegda ti boses na, agtamad adagos dagiti soldado. Iti maysa nga aldaw, ken Da kayo, soldado! Alain nyo amin ang napipintas a banag iti daytoy a lugar! Juan, madaydayaw nga Ari Barabas. Saan? Saan nyo nga alain dagiti alikamen may pangasiyaw? Soldados! Kartingan nyo tagkunay! Alain tayo amin na napapatag a banag iti daytoy a lugar! Lakay, awanon tinapintas aputik dito'y balay. Intarayan dagiti soldado ni Ari Barabas. Bawiyak tinapintas apotek. Nabayagan day jay apotek. Impatawid day di apong ko. Hanggang kasano nga aramidam dayta. Kat nagado ti soldado ni Ari Barabas. Makisarita ak iti are. Bakit? Napatag kanyak day jay apotek. Awan tinaramidak itay, gaputan nakasarang ti espada ti may sa soldado kanyak. Talaga agam road ni Ari Barabas. Amin lakit din na napipintas abanag kat alaon na. Mala, mapanakon iti palasyaw. Agkabalyo akon, tapno mabibiit ang makadano nak ijay. Awan ti karbangam ang makisarita latan iti Ari, si Kaalakay. Soldado, napatagunay ti bagak iti napatag nga are. Nasken ang mabawik ti putik. Anya aputik o sasawam? No saan ang maisubli kanyak ti putik. Ket adda sa bali amang tagikwa. Dakas ti pagtungpalan na. Anya? Di nakatawaan, soldado. Siyak laeng ti makaammo iti palimad. Anya mananday ta palimad, si Kaalakay? Saan mabalin nga ibagak ti palimad? Numalukatan ni Ari Barabas ti putik. Sigurado nga agbabawin to. Ala, pumanaw kan si Kaalakay. Jakpat-pat yan dagiti ibagbagam. Daytoy kadi apotik, tisapsapulan tilakay, doyong, Juan, madaydayaw nga are. Naggapuday ta ijay balay tilakay. naidumduma daytoy apotik. Hanya nga tatilinaon daytoy. Kuna tilakay, iti kanito alukatan nyo ti putik. Agbabawi kayon to. Anya? Dayta ti imbaga tilakay, madaydayaw nga are. Anya ko mati mapasamag kanyak nulukatak ti putik? Madaydayaw nga ari. Kaya't ko ang makita ti uneg ti basit aputi.
Madaydayaw nga ari. Nalugat akong tibasit apotik. Oh, awan ba't tinapasamak kanyak? Palso ti imbaga ti lakay. Madaydayaw nga ari. Duyong, alam da ito'y apotik iti silid ko. Matungpal. Madaydayaw nga ari. Apay, anak ka uli ka, lakay. Ay, napaayak ang mga laiti putik. Bakit? Baybay amlatan, ti putik. Amang ano niya pa'y ti aramidan kan ka ni Ari Barabas, no agpilit ka. Ni Ari Barabas ti aganad. Gaputaad da ken kuana ti putik. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Pagbabawyan na. Nulukatan na ti putik. Anatawid ko. Di ka maawatan, lakay. Anya kumangay ti pagbabawyan ni Ari Barabas, no malukatan ti putik. Maamwam to. Nukas pangarigan lukatan ti sabali a tao ti putik. Tungpal biyag nga agbabawi. No apay nga inala na ti putik kadata. Malagip ko, timbaga tilakay. Ano malukatan ti putik? Kat agbabawiak. Itay pa'y analukatan ti putik. Kat awan mati karkar na amarik na kiti bagi. May dumduma tilang atay ta putik Isungem parabaw ko lang itilakas Ha! Ha! Kalahat ang nagangin itinapigsa. Uray lang nagkuti dagiti dadakil aladawan dito silig ko. Sa dino nga itinagtaod ang tinapigsa ngangin. Tinasayat, isirak ti dakil atawa iti batog ti... Apay, nga awan ti aniniwan ko. Anya ti mapaspasamak. Sa dino tayan ti... Adasok ang nagtaod iti putik? Sa dino ti pagtataodan ti katawa? Soldado! Umay kayo! Kartingan nyo! Madaydayaw nga ari. Awan nga agpaisot yan niniwan nyo. Uray no agsarang kayo iti silaw. Ket awan ti makita nga niniwan. Anya nga tanti mapaspasamak kanyak. Adda nangeg ko akatawa itay. Nakabot-boteng ti panagkatawa na. Ang mga nun ay palais lang nga angin tinangagyo. Madaydayaw nga ari. Ket ipagarop yung matan akatawa ti nakabot-boteng. Tinakaskas daw. Apay nga awan matan niniwan ko. Sa dino tinapanan na. Lakay, apaya sa balimutan tilang at itangatang. Nangisit nga ulap, kan apay nga dabulalayaw. Delikadong ti mapaspasamak bakit? Awanen ti maaramidak. Gaputan na lukatanen ti putik. Aging gaita. Diyak pa'y laeng maawatan dagiti ibagbagam. Bakit? Nudakas a tao ti manglukat iti putik. Agbabawin to. Taagbalin anarungsot nga ayop. Anya? Nasingpet dagiti kapututak. Isungad da kanyak ti putik. Gempulos ajak linukatan.
Lakay. Kitaan tayo. Noon niya ti pagbalinan ni Ari Barabas. Nagulimag taglawlaw ti palasyo. Ayan nga tadagiti soldadok. Ha! Asino ka? Imon damagan. Tiki na siya sino. Ha? Agyamanakan ka. Talino ka tam tiputik anakay pupuka. Anya? Managdagdagas ka! Agpadatalaang ama nagdakdakas. Tanalukatam tiputek. Katsyak tirimuar. No nasingpad kumati ng lukat kanyak. Tiingkantada apuraw tirimuar. Anya? Iti saan nga agbayag. Agbalin kan tumatan anakabot butang aparswa. Anya? Nadlaw mo kaday nga awanan ti aniniwan mo. Ari Barabas. Ha? Inton ka bos ti bulan. Makitam to ti pagbaliwan ti langam. Mabitlang! Ha? Nagpukawan? Tinagalas? Bakit? Anya di kinunana? Agbalinag anakabot-buteng aparswa! Sa punan tayo, ano sa dino tayo nari para mas? Wala ka nagpukaw dito palasyo. Anda na kabutbutan. Ha! Soldados! Kitaan nyo no apa yan nagkikis ni Imeng! Ha! Kitaan nyo! Yung ti ulo na! Ngam kabalyo ti bagina! Soldados! Agsagana kayo! Adda nakastrag anay dumduma parswa dito'y palasyo! Panguluan may adoyong! Delikado na asit gante tinay dumduma parswa! Ha! Nagkutinti nakabutbutang aparswa! Delikado! Kumikita ka na tayo! Ang mga nudangran na tayo dahil taparswa! Isagana yun dagiti gayang yo, soldados! Iti ka nito adumarop, tutukan tayon! Duyong, apay asana pumampano dahil taparswa! At dalatan iti pagtugtugawan ti ari! Kasla na singpet met dayta aparswa. Ta nagtali na idlatan dita. Nakabutbutang lang tilangana. Agridam tayo lang! Ang mga nukal lang at adumarop! Narigatan! Nabilin kon dagiti soldados nga agsagana da. Ha! Apay duyong! Kita amtan niniwan dayta aparswa. An niniwan ti tao. Unngag paiso! Mabit lang imeng. Kasla an niniwan ni Ari Barabas. Saan nga taan nagbalin? Ha! Malagip konti imbaga kanyak tilakay. Ah, rumwarak. Nasken na makasaritak tilakay nga aging kukway ti putik. Awanan ti maaramidak sugada. Napasamaken ti rumbeng a mapasamak. Anya ti kayat mo asawen, si kaalakay. Nagbalen anarungsot a parswa ni Ari Barabas. Isuday ta adda iti abay ti pagtugawan ti Ari. Anya? Agnanayunan nakasta ti langana, soldado. Gapo iti kinagamrud na. Agbabawin iti agnanayon. Asino pa'y tagbalin nga ari tayon? No nagbalin mo't anarungsot a parswa. Kita anak ti Ari. Ulo tilyon ken bagimot ti kabalyo ti langana.
Taslan na kayat nga ibaga kanyak ti Ari. Anya ti aramiden tayo. Tapno agsubli ti sigod alangan ni Ari Barabas. Jak amaw. Jak masigurado, soldado. Anya ti di mo masigurado, si Kaalakay. No naimbag a tao ti manglukat iti putik. Naimbag met nga engkantada ti rumwar. Ha? Ngem imunan alinukatan ti Ari ti putik. Kaawatan asaan anadalos ti panagpuspuso na. Anya? Ayan ti putik, soldado. Adda iti silid ni Ari Barabas. Itedyo kanyak. Siyak ti rumbang amangigam iti dayjay. Anya ka dintay to'y mapaspasamag kanyak. Nagbalin akon anaglahad. Diyak kayat ti pumanaw di ti palasyok. Ayan nga tandag iti soldadok. Umasidag kanyak ti lakay. Ngakin kukwa iti putik. Amok asikadayta madaydayaw nga Ari. Makitak tiyan niniwan mo asinan tao. Saan kat nga niniwan tinarungsot a parswa? Iti kaano man. Saan nga agsubli ti langam kas may sa nga Ari? Iti saan nga agbayag? Mapukaw tumuten ti panunot mo kas may sa a tao. Ti palimay, kat siyak lang ti makaam mo, madaydayaw nga Ari. Ti putik, kat impatawid kanyak dagiti kapututak. Ti kinadakas, ti mangmangkik, kat naideketen iti bagim. Anya garudan ti mapasamak ken ni Ari Barabas. Haging gasa nga agbabawi iti kinaranggas ken kinagamrod na. Agtalina eden nakasjay ti langana. Anya, Nasken nga agarubos ti luana iti daga. Tapno maipakita na anas neban ti panagbabawi na. Ti metlaeng putek ti mamagsubli iti sigod alangan ni Ari Barabas. kas tagayam. Wan bakit? Dua nga elemento ti naipupok iti uneg ti putik. Ti maysa nga elemento ket kinaimbag. Ti met maysa ket kinadakes. No saan pa'y laeng agbabawi ken agsingsingpet ni Ari Barabas. Agnanayunen anarungsot a parswa ti langana. Kitaan nyo ti parswa, soldados. Saan ang makaid na? Pusipos iti ayan ti tugaw ti Ari. Soldado, kitaan nyo ti mata ti narungsot a parswa. Ay, ikabil ko iti abay na ti datdatlag a putek. Anya ka din ti mapaspasamak, si Kaalakay. Basit langen akan nito. Dua ti pagbanagan ti Ari. No saan ang makapagbabaway? Mapukawan ang mamimpinsan ti panunot ti Ari kas may sa atao. No agbabawi iti husto nga oras. Agsublin tumitlaeng iti sigod a katatao na. Ha? Nagluan ti narungsot a parswa. Ket agtedteden iti daga ti luana. Ha? Ha? Nagbalin mo't lang nga tao ni Ari Barabas. Agasok ang nagturong iti putik. Ay, saan nyo agargarawan ti putik?
Siyak lang ti adda karbengan na amang kalob iti putik. Pakawanan da. Agsingsing petakon. Saan ako nagamrod? Amin amakan nga adda diti palasyok. Matagi ko ayo. Diyak kaya ti agbalin analaad. Saan arumbang tinaramid ko apanagamrod kadagiti napapatag abanag nga adda kada kayo. Sipod idin ubing nagsingsingpeten ni Ari Barabas. Saan nyo atultuladan timadi nga aramid na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti maysapay a SARSARITA tayo ita, nga insurat ni Isagani Boliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.